Жьҭаара 27 аԥсуа бызшәа иамшуп. Ари аныҳәатә рыцхә азгәарҭоит 2007 шықәса инаркны. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Ирина Зосим-иԥҳа Лакоба 40 шықәса инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа аԥсуа бызшәа длырҵоит. Лырҿиаратә мҩа Абӷархықә ақыҭан ихацлыркит, уи анаҩс акыр шықәса аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс 20-тәи ашкол аҿы аус луит. Иахьа уажәраанӡа бзиа ибаны, аҿар ахатәы бызшәеи алитературеи дырҵарала аԥсуареи амилаҭтә культуреи рахь ихьалырԥшуеит. Урҭ агәыбылра рылалааӡоит Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы. Аибашьра аамҭа дазхьаԥшуа илгәалашәоит, уи ианцозгьы ауаа рыхдырраҿы иҟан аилкаара, амилаҭ шызнымхо бызшәада, убри аҟынтә аҵара-ааӡаратә ус аанкылашьа амамызт. Схәыҷы аахижьҭеи даараӡа бзиа избон ари азанааҭ. Садырԥхьалеит, ҳаизысыԥхьаӡоит. Сан лаҳәшьа дырҵаҩын, саб иаҳәшьагьы дырҵаҩын, еисырдыруа Лакоба Арда Махаз-иԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, ашьхаруаа рышкол адиректор Владимир Хынҭажә-иԥа Гәдоуҭа иааиртит, афбатәи ашкол, аерман школ аҿы, Аҟәаа рышкол. Ахәыҷқәа еидаҳкылеит, арҵаҩцәа еизигеит, убраҟа ҳидгылеит. Ус арахь Аҟәаҟа ҳаниас, ара ашьхаруаа рышкол аҿы саангылеит, иахьа уажәраанӡагьы убраҟа аус зуеит. Аԥсуа ҩыра аԥҵан 1864 шықәсазы, аха абызшәа жәытәнатә аахыс ашәышықәсақәа иргәылганы, ҳажәлар иааргон ҿаԥыцла мацара. Аӡәгьы изы имаӡам аԥсуа бызшәа ҳтәылаҿы ахархәара шмаҷу, иахьазы уи ззымдыруа, уадаҩрак имамкәа аусурҭа ҭыԥ иԥшаауеит. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҟны мацара абызшәа арҵара уадаҩуп, уи ала имцәажәозар. Ахәыҷы икәша-мыкәша иаҳауазароуп ихатәы бызшәа, уи аганахьала ахархәара амазароуп аинтернет амассатә хархәагақәа. Аԥышәа ду змоу арҵаҩы Ирина Зосим-иԥҳа аԥсуа школ аҟны арҵаҩы уадаҩрақәас изцәырҵуа, насгьы урҭ рыӡбаразы мҩақәас илбо дазааҭгылеит. Иахьагьы иацгьы иҟан абызшәа амдырра. Аԥсуа школ аҿы аҭаацәа ахәыҷқәа наргоит абызшәа цқьа ирзымдыруа. Дара ргәы иаанагоит ашкол аҿы инеир, аԥсуа бызшәа шԥарымҵари ҳәа. Аха аԥсуа школ аҿы иҳамоуп ҳара ҳхатәы программа. Ҳара программала аус аауеит. Узхәыцыр, абызшәа арҵара акәӡам уаҟа иҟоу, программала алитературеи абызшәеи, литературатә бызшәала ииашаны аԥхьара, аҩра, абриоуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Аха ашкол аҿы инеиз дудумкылар ҟалаӡом. Ашкол аҿы ирыдыркылоит зынӡа иззымдыруа, иԥсыҽны издыруа, ибзианы издыруа. Уахәаԥшуазар, аклассқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Аԥсуа бызшәа арҵаҩы изын ауадаҩрақәа рацәаны иԥылоит. Зныкымкәа ҳалацәажәахьеит абри ашкол, Аҟәа аԥсуа школқәа рхыԥхьаӡара маҷуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даҽа школк ҳамазҭгьы Аҟәа ақалақь, уи зныкымкәа иашаны ҳалацәажәахьеит, аха даҽазныкгьы инаҵшьны иазгәасҭоит, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рмаҷтәуп ашколқәа рҿы. Алитература зынӡа аԥхьара иаҟәыҵит, иҟаҵатәуи агәыбылра адыркразы? Ара сгәы иаанагоит, ахдырра ыҟазароуп, аха ахдырра маҷк иаҳцәыӡит, ахдырра ҳамаӡам. Аус зуеижьҭеи еснагьгьы уи апроблема ыҟан. Аха аиҿырԥшрала есааира еиҳа ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуашәа збоит абызшәа аганахьала. Абызшәа амалқәа зегьы ирмалуп. Аԥсуа бызшәа ахьчара, аиқәырхара аус рхы ақәдырӡит аӡәырҩы афырхацәа, аҵарауаа, уи аҭҵаареи арҿиареи иазааԥсоит шықәсыла. Ҳазҭагылоу аамҭазы уи аиқәырхаразы иҟоуп алшарақәа зегьы. Иаҭаху акоуп, уи ала ацәажәара, ахәыцра, аус аиҿкаара. Абызшәа закәи, абызшәа мазароуп, абызшәа ԥсҭазаароуп. Бызшәада ҳара аԥсуаа ԥсҭазаашьас иҳамоузеи? Иҳамаӡам. Аиҭым ҳаҩызахоит, бызшәа анҳамам, аԥсыӡ аӡы зҵабаз ҳаҩызахоит. Ари амал еиқәзырхо ҳабиԥара ауп, ҳҿар роуп. Уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану аҿар, иагьа уадаҩра ҳамазаргьы, иҳауаргьы зегь дара роуп, аус ауроуп, иҵегьы ҭакԥхықәрала ҳазнеироуп, иҵегьы аҭаацәеи ҳареи ҳаимадазароуп, абызшәа азҵаара лассы-лассы ҳалацәажәозароуп, ари ҳара ҳхаҿроуп, ари ҳара ҳаԥсҭазаароуп. Иахьатәи амш рыдысныҳәалар сҭахуп аԥсуа жәлар зегьы. Имыӡааит ҳбызшәа, ииуааит аԥеиԥш бзиа. Никәала Кәыҵниа ишиҳәаз еиԥш, аԥсуа жәа шьҭызхыз са сзыҳәа дынцәоуп. Абызшәа аҳәынҭқарра злашьақәгылоу, ажәлар хаз-милаҭны излаҟоу, ҳәаа ақәызҵо аилкаара хадақәа иреиуоуп. Абызшәа аныҟамло, адунеи жәларбжьаратәи аилазаара аҿаԥхьа илаҟәуеит атәыла аҳаҭыр, ажәларқәа ирылаӡуеит иара ахаҭагьы. Уи ахьчара уалԥшьаны идуп дарбанызаалак иаԥсуаны зхы зыԥхьаӡо. Асҭанда Оҭырԥҳа, Саида Аиба, Абаза ТВ.